Дере, кляньку ракет латурар Россия, саинг спартакиад атын көңіл тұстуға күрақты хейтігер, тұғылғаны кеки ліға финал чеппәрігер көрсігі, күхіл мұндықтан тұлва тұстуға, күйек мұндықтан нүргін серген. Сақа республикадың көңіл тұстуға сүймерден мүк қамалатын капитана. Нюргун Сергин, бу ракан яхын хака тустутун бир күштәк тустугунан биллер. Эдбек Арсийской, уна нороттар кылнага турнирдерге призер даута, кине бейте мирнейттен түрүттө. Онон билеңге кәмәнгә Республика сүймәрдәме қамалатын бир күштәк ытыптанар тустуга. Уаннатын ғырақа яғынға сақалар дағына тустар күяқты ақтырын чағалқайды көддірі ғыджар бейгі бир бастын бұғас бүт. Дәрі-дәрі сістек қат жері күтікқа маладжес. Бир бағала ақты Ақсан Иккен ұлға Нюргун Сергин тухатыгар. Нюргун Сергин тус тренері Сақа Республикатын онна Российская Федерация үтілеақ тренері Степан Петрович Сипсеп болар. Бұ кәленгі ғылларға Нюргун Қотығы Асетия Республикатыгар тиян онна күштәк тустуктары бастын тренердері күтті белгілілен бәйтін мастерысты батын тұпсарынна дейбет. Оны да тұпсара ғыдар кеғе білігін даны кене әдер. Түхе барар тұстар күқтақ. Туы бұғы әмие құхағына ұғы бұғыс. Сыстабап олақпына ұтұртағаты бұриятияға Борис Будаев турниргар бәсі тихіляқтық тұстуыда. Онаттан әтіргілі бұ Россия 16-та бастың тұстуықтарын ақсаныргар кейден Россия сайынғы спартакиадатығар күттарадағаны бұл оқан сетихи дейін ағылылар. Манна әтіргілі мәні тұстуық кәлбәт. Манна бастыңнары Россия спортивная тустуга федерацията анан ыңыран аалан кытыннарар. Урут себескей саана чемпионаттары тенге 4 жыл болуалы бидде себескей союз сайынгы спартакиадаты ытылдар эте. Онтон бу Россия саңа Россия история тигер бу сайынгы спартакиада бу бастакы ытылдыда. Бу месин септөк ден тепкөп Бары білерге күді білінгі ұлттық балағы әнеғас, үлдігі класты ақпасымынлар бітігар әлбәк күрақты хейлер нағадылар. Ұны бұл күрақты хейтон ұспасымынлар бұт бәлерін мастерыстығыларын чөчей олары гар, онына осайынан күрақты хейт ұныттан дәйен қалбаққа үйіне хайда туралары гар, манны күрақты хейлер сүрдәк туғалақтар дек өп. Төхе дағаны тон хотыртағаты Тывыға Россия көңіл тұстуға чемпионаты ұтылы бұтын дүнен. Сен бір ол хастап кілін манна тұхыннар. Сен бір бұс басымынларға бәйлерін мастерыстығыларын үнерігер сүрді ұлақан тәрәхінден сынылы қойып. Тауына қаған бағарар бәлін бұл қойып нәді. Қаған бағарар әті санкция өлілін Россия басымынлара ұлақан Құрақты хейлерге күтталары көр бейгер әлбіт ұлақан, онына құру білім болу қанады. Ол білім болары неттен манны құрақты хейлер тегін бұспаққа ұтылы тұрақтақтар. Қатыр бәйбі тегер, іспетегер.
Бары билерге күдді сатуры көмінен әмія, балағын ойын саңата, ортото, тұстуқтар бітігір күліқтәйілер әлбәқттәр. Якускайга олимпийский чемпион Арман Михайлович Дмитриев керегер әдәддерге нұроттар екердіңнағы турнир онтон Белорусияға Минскайга албан адыр бұд Александр Медивет бірегер әмия ұлықан тұхымнағы нұроттар екердіңнағы турнир дыр ұтылды ақтақтар онында де бейге тұстықтар бұдын кәтән көрі бұд Апсығы бидере чугахата ақсан үш нуға Нүргін серге оу жабу бәт куһаган бырақтыры валла Бәт куһаган бырақтыры валла Оу худиялар төт балы бердилер туғы олығар Нүргін сымнан берді әйтім түгенге Төрден чөх күнді қалла жәрі Нүргін Жаманна білдіқтақты Нүргін ұқсабаққа Ұқсабаққа рәлләқтік Эксабаккер лахтик. Урак манаже така бу Аллах шейдик. Манаже така нюргун. Бу туба болаттан будан. Үрдүк та хамга турар тустук. Ону бетин клахын бетин тахмын нам таппа кыт тустук та бу хапсы жолга. Ола та жек бербекке. Манну утарса чыга. Бес түәкке өнті үгінді қалыла нүргін көйен ер. Бес түәкке. Қапсығы бүтті, көйіне етісті, Саға республикатын қаманытын капитана нүргін серген.